Khuasaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung Tlang channel in lunglawm in kan i don hna. October na 26 zanlei thawngchimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Sakan ramṭhen chungah mipi vengtu ralkap minung pahnih hna cu sac ralhrang pawl doh dingin timhtuahnak an ngeih lioah bom nih a puahhnawh sual hna caah an nunnak a liam. Yangkung Mandalay lampi ah khual a tlawngmi mawṭaw pakhat cu accident a tong i pa minung pathum an nunnak a liam. Ralhrang hna nih bochan ngaingaimi innzuk bawi meithal in vuiriat tiang kah a tong i a thi. Phaka nih thil a cangmi nih hin tlangcung hriamtlai phu pawl hna hmunkhat te ah i fonh in ralhrang rual cu an hram in bawngh dih dingah ralrin a kan pek tiah AA ralbawi zik Ṭhutmiat Nan nih cun a chimmi le a dang ramchung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar kan theih khawh tawk rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Sagaing ramṭhen chungah mipi vengtu ralkap minung pahnih hna cu sac ralhrang pawl doh dingah timhtuahnak an ngeih lioah bom nih a puahhnawh sual hna caah an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen chungah hrambunh in ummi Black Wolf Army PDF chungtel minung pahnih hna cu sac ralhrang pawl doh dingin bom an hmanh lioah mah an hmanhmi bom nih cun a puahhnawh sual hna caah an nunnak a liam tiah theih a si. October na 24 zinglei suimilam 11 le a cheu hrawngah sac ralhrang pawl puahhnawh dingin bom an hmanh lioah atu bantukin bom nih a puah hnawh sual hna hi a si. Hi puahkehnak ah a nunnak a liammi PDF chungtel minung pahnih hna hi kum 20 le kum 2 lawng a si rihmi Sojo Yosing le kum 20 le kum 6 a simi Ṭikawng hna an si i an hliamhma hi a fak ngaingai tiah Black Wolf Army i chimpuannak nawl a ngeitu nih cun a chim. Hi bantukin an hliamhma a fah caah hin ralkap ṭikawng cu puahkehnak a chuah tlawmpal ah hin a nunnak a liam colh i ralkap Socho Yosing tu cu zan suimilam 7 hrawngah a nunnak a liam tiah Black Wolf Army PDF i chimphuannak nawl a ngeitu nih cun a chim. Rihkhawdar ah sac ralhrang pawl cu MEDF phu hna nih bomb an puahhnawh hna caah ralhrang minung panga an thi. Chin ramkulh Falam peng Rihkhawdar number 2 sang tlangbo chung i umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl hna cu tuni October na 26 zinglei suimilam 8 hrawngah khuachung ah eidin tirawl la dingin an rak rat lioah MEDF tualchung hriamtlai phu hna nih an hmanh tami bom an i lamh ruangah a puah hnawh hna tiah theih a si. Cutin bom nih a puah hnawh hna caah ralhrang lei in minung panga an thi tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Cutin sac ralhrang pawl a thimi hna ruak cu inn chungah an rawn hna i inn cu mei in an khang. Inn zeizat dah a kang ti bel fiang in kan thei lo tiah a chim chap. Yangkung Mandalay lampi ah khual a tlawngmi mawṭaw pakhat cu aa let i pa minung pathum an nunnak a liam. Yangkung Mandalay lampi cungah khual a tlawngmi mawṭaw pakhat cu tuni October na 26 zing suimilam 6 le a cheu hrawngah accident a ton caah khual a tlawngmi sungin pa minung pathum an nunnak a liam colh tiah theih a si. Cu mawṭaw cu khualtlawngmi pa minung 33 le nu pali an zapi in minung 17 a phurmi mawṭaw a si i hliam a tuarmi pa minung 10 le nu pali hna cu Naypyidaw ihkhun thongkhat ummi sii-inn ah an tlikpi colh hna tiah theih a si. Ralhrang nih bochan ngaingaimi innzuk bawi meithal in vuiriat tiang kah a tong i a thi. Yangkung ramṭhen Hmyohdakung peng Webiki sang i ralhrang nih bochan ngaingaimi innzuk bawi U Su Su cu tuni October ni 26 zinglei suimilam 8 le cheu tluk ah meithal in vuiriat tiang kah a tong i a hmun ah a thi colh tiah theih a si. Hitin kahthah a ton hi inn in zung lei ah cycle in a kal lio ah. Sakawa lam le Tayin lam tonnak a phak zawn ah an kah hi a si i a hngawng a ṭang le a paw hna ah kuan pariat nih a khen tiah theih a si. Hi pa hi ralhrang nih pekmi pistol meithal aa tlaih vemi a si. An kah hmasa caah a kap kho ve ti hna lo. Weibiki sang i sang ukbawi zung cu Ṭhe-auh zung hna nak hmanh in ralhrang le palik pawl an luhchuahnak hmun a si tiah sang i a ummi hna nih cun an chim. Hitin kahthah a tongmi pa hi ralhrang nih hramhram in uknak an lak hnu 2021 March thla an rak tuahmi palik lei zuamcawhnak puai pakhat ah laksawng zong a rak hmumi a si. U Susu nih hin sang chung i ummi Mino pawl hna cu ralhrang dohkalh in an um ahcun ralhrang sinah thawngpe in a tlaihter lengmang hna pinah phunglut lo thil pawl hna cu ralhrang he i bawm in duhpaoh in a tuahtu zong a si tiah sang chung i a ummi hna nih cun an chim. Mongyua Ayadaw mawṭaw lampi cungah sac ralhrang mawṭaw pakhat cu bomb puahhnawh a tong i ralhrang lei in minung pahra hrawng an thi. Sagaing ramṭhen Mongyua Ayadaw mawṭaw lampi cungah sac ralhrang mawṭaw pakhat cu bomb puahhnawh a ton caah sac ralhrang lei in minung pahra hrawng an thi tiah theih a si. October ni 25 ni ah Mongyua mawṭaw lampi hmun pakhat ah Mongyua in Ayadaw lam lei ah a rak chuakmi sac ralhrang mawṭaw pakhat cu tualchung mipi vengtu ralkap pawl hna nih Padeta bomb lungli in an puah hnawh hna hi a si i ralhrang lei in minung pahra hrawng an thi tiah theih a si. Bomb kan puah hnawhnak hmun ah hin sac ralhrang mawṭaw cu a dir. Mawṭaw chung i a ummi hna lakah hin ralhrang a tam deuh nih cun an rak kan kap kho ṭhan ti lo. Ralhrang minung pathum hrawng lawng nih hin an rak kan kah. A thimi hna hi minung pahranak tlawm lo an si lai tiah Court of Mongyua People Defense Force GPDF i rian ngeitu pakhat nih cun a chim. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi nitlak chaklei PDF ṭangṭi phu fonh hna i battalion pakhat ṭakhuai pathum in Court of Mongyua People Defense Force, Red Eagle People Defense Force ṭangṭi phu fonh a simi Pungnaka Kyurala phu le Danger phu hna i bawm in an tuahmi a si. Sac ralhrang pawl nih Luaikaw peng Wari Kawkhu khua cu hriamnam ngan in an kah ruangah mipi minung pathum hliamhma an tuar i minung pakhat cu a nunnak caah lungrethei a si. Kayin ramkulh chungah rallam a sialmi ralhrang pawl nih Luaikaw peng Kungta khua nih penmi Wari Kawkhu khua cu tuni October ni 26 zinglei suimilam pathum hrawngah hriamnam ngan in an kah caah tualchungmi minung pathum hliam an tuar i minung pakhat cu a nunnak caah lungrethei a si tiah theih a si. Hriamnam ngan kua nih a khenmi hna hi Dawmu Hei kum 45, Kutu kum 46 le Ku Kami Yupu kum 25 hna an si i Ku Kami Yupu hi hriamnam ngan kuan a ci nih a lu ah a khen caah a nunnak caah lungrethei a si tiah Luaikaw mibawm chantu phu i chimphuannak nawl a ngeitu nih cun a chim. Mah hliam a tuarmi pawl hi innchungkhar khat an si i Luaikaw sizung ah kan thlopbul cuahmah lio hna a si tiah Luaikaw mibawm chantu phu i rian ngeitu nih cun Yangkung Khattet Media ah a chim. A luancia October ni 23 ni zongah khan sac ralhrang pawl nih Luaikaw peng Kungta khua cu hriamnam ngan in an kah caah inn pakhat cungah mah hriamnam an kahmi kuan cu a tla i a puah ruangah Maka chungkhar i an nu le an pa hna cu a hmun ah an thi colh i an fapa le pahnih kum riat ngakchia pakhat le thlaruk te lawng a si rihmi ngakchia pakhat hna cu an tantak hna. Mah an tantakmi an fapa le pahnih hna zong cu hliam an tuar ve tiah theih a si. Phaka nih thil a cangmi nih hin tlangcung hriamtlai phu pawl hna hmunkhat te ah i fonh i ralhrang hna cu an hram in phawi vial dingin ralrin a kan pek tiah AA ralbawi zik Htun Myat Nan nih cun a chim. Phakan ah ralhrang hna nih bom an thlak ruangah thil a cangmi nih hin tlangcung hriamtlai phu pawl hna cu hmunkhat te ah i fonh ding in le lungrual tein ralhrang rual dohṭi in an hram in phawi vial dingin a kan chimh tiah AA ralbawi zik Ṭhunmiatna nih cun October ni 25 ni ah amah i a Twitter cahmai ah a langhter hi a si. Ralhrang rual dohnak ah lungrual tein kan i fun tawm a har. Pasalṭha le nusalṭha peizah nunnak dah pek a herh rih lai. Sualnak ngei lo mipi hna zeicen dah an ngaih a chiat lai le lungrethei in an tuar rih lai tiin amah nih biahalnak zong a langhter chih. Phakan kong ah hin ngaihchiatnak ah hmang loin ralhrang rual dohnak ah lungrual tein le thazaang ṭhawng chinchin in a kal khawhnak ah cang hram seh tiah KIO ralbawi Nobu zong nih thapeknak a chim ve. Mandalay ah lungvar mansung a zuartu U Siang Wen cu ralkap le palik hna nih an kah thah. Mawṭaw chung i tingthong lengman lungvar pawl zong an tlau. October ni 22 zan suimilam pahra le cheu tluk ah Mandalay lam lam 35 lam 73 nak ah mah pakhat te lawng in mawṭaw a rak mongmi U Sing Wun cu lungvar zuarnak aa lim in inn lei i a rak ṭin lio ah lampi cungah ralhrang le palik pawl hna nih an kah thah tiah theih a si. Ralkap le palik hna nih an kah thah khawh in mizaw phurtu mawṭaw cu an auh i a ruak cu sii-inn ah an kalpi. A mawṭaw chung i a rak phorhmi lungvar a ting thongleng man hna cu an tlau i ralkap le palik pawl hna cu anmah le anmah an i puh i atu tiangah hin hosat nih an lak ti zong theih khawh a si rih lo. Cutin an kah thahmi U Siang Win ruak cu ralhrang pawl nih an tawlrel i an chungle sinah a ruak zong pe loin anmah nih an khangh tiah theih a si. Ralkap le palik pawl nih mi i palh in an kah thahmi a si i mah an kah thahmi hi mi a palh in an kah thahmi a si hi an i theih ko nain an sual cu i phuang duh lo lengah an lungvar a tlaumi kong zongah ṭuanvo laknak zeihmanh a um lo tiah palik he aa naihniammi pakhat nih cun a chim. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngai duh nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lencung Tlang channel a dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng khat ṭhu vanva bang khin nuam khai mai in kan leng ṭhan lai kan tum a tin te tik chun e kan kir ṭhan lai.